Ya, tipite ku funso lachiwiri limene likufananirako ndi funso loyambali. Lachiwiri akunena kuti munthu ali ndi mkazi, kenako nkuzakwatira mkazi wachiwiri ku banja lachiwiriko ndi kumangako nyumba ya malata, kumachita kuti ku banja loyambirira kuja kuli nyumba ya uzu. Mkazi woyamba atamva izi ndi kukwiya nkusamuka pa nyumba yake ya uzu ija mothandizidwa ndi achibale ake ndi kupita kutali kokagwira ntchito. Funsoli pamene amafunsa amanena ngati kuti mwamunayo ali kutalinso ngati ku South Africa kuno, ndiye wakwatira mkazi wachiwiri, ndiye wamanga nyumba kwa mkazi wachiwiriyo woyamba, koma kuli nyumba ya uzu. Chabwino. Nde mkazi uja woyambirira uja zamunyasa, nde wasamuka pa nyumba paja ndikupita kukagwira ntchito kutali. Nde zokuti banja lilipo, palibe mgwirizano wina uliwonse umene ukuchitika pakati pawo. Nde akufunsa kunena kuti kodi mwamunayu pomanga nyumba ya malata kwa mkazi wachiwiri, kwa mkazi woyamba kuli nyumba ya uzu, sanalakwise? Funso lachiwiri, nanga mkaziyu sanalakwise posamuka? Funso lachitatu, kodi mwamunayu kumusiya mkaziyu nkulakwisa? Funso la namba 4, langizo lanu kwa anthu awiriwa ndi lotani malingana ndi chiphunzitso cha Chisilamu? Tafadhali. Muzindikumbutsa mafunsowo. Chabwino. Kuti funso loyamba likuti kodi mwamunayo kumanga nyumba ya malata kwa mkazi wachiwiri sadalakwise? Woyamba kuli nyumba ya uzu. Yoyamba kuli nyumba ya udzu, yachiwiri kuli ya malata. Nkhani apapa ndi yamitala, ndikuti poyambirira tingokumbutsana kuti Chisilamu sichinakakamize mitala. Nchifukwa maulama amanena kuti Chisilamu sichinalamule mitala koma chinaloleza, chifukwa kuti kulamula ndi kuloleza ndikotani? Kosiyana. Kosiyana. Ndiye Chisilamu chidaloleza mitala muzifukwa zomwe zili zomveka bwino, chifukwa kuti mfundo zonse ku Chisilamu, malamulo onse ku Chisilamu ndi omveka bwino komanso ogwirizana ndi nzeru zabwino zimene sizinasokonezeke, komanso malamulo onse ku Chisilamu ndi ogwirizana ndi moyo uno wa dziko lapansi. Palibe malamulo okuti ndi wosemphana ndi paduniya pano ndi moyo wathu mmene tikukhala pa dziko lapansi. Ndiye Chisilamu chidaloleza mitala muzifukwa zabwino kwambiri, koma isi nthawi yathu yoti tifotokozere ubwino wa mitala. Maubwinowo munthu amene angatsegule chifuwa chake, nzeru zake kuti amve chilungamo, maubwino ndi ambirimbiri abwino, kuti wina aliyense amene angatsegule chifuwa chake kuti amvesese avomereza kuti amenewo ndi maubwino ndithu amitala, ndipo maubwino amabwerera kwa mkazi mwini wake woyambayo kapena akazi oyambawo ndi wina wachiwiri kapena wachitatu kapena wachinayi amene akubwerawo. Maubwino amabwerera kwa onse, koma amene tafotokozera awa si malo oti tifotokozere maubwino a mitala. Ndiye Chisilamu chinaloleza mitala, komano Chisilamu chidanena kuti mitala, amene akufuna kuti akwatire mitala akazi awiri, atatu, anayi, Chisilamu chidayika ma conditions, malamulo amene akufuna kuti akwaniritsidwe ndi wina aliyense amene afuna kuti akwatire mitala. Ndipo lamulo limodzi lake loonekera kwambiri, lodziwika kwambiri ndi chilungamo. Aliyense amene akufuna kuti atenge akazi awiri, atatu, anayi ndi malire, nkofunika kuti akhale munthu wa chilungamo. Ndipo ngati iweyo ukuona kuti sungapange chilungamo, Allah subhanahu wa ta'ala adafotokozera mu aya yomweyo imene adaloleza mitala, adafotokozera kuti ngati mukuopa kuti simungapange chilungamo, fawahida, ndiye mungokwata mkazi mmodzi. Choncho chilungamo pa mitala ndi nkhani yofunikira kwambiri, ndipo ndi uthenga wofunikira kuti Asilamu maka azibambo tiumvese. Mitala imene Chisilamu chidaloleza, chinthu chachikulu chofunikira kwambiri ndi chilungamo. Chilungamocho chichitike mu mbali zonse zimene munthu angakwanise. Zimene angakwanise munthu ndiye kuti kumbali ya zokudya, kumbali ya kumveka mkazi, almabiti, malo okhala, monse mukhale kuti muli chilungamo, mayankhulidwe, zimene munthu angazikwanise, zimene apange chani? Chilungamo. Koma zimene sangazikwanitse, zimenezi Mulungu sadankakamize munthu kuti apange chilungamo. Ngati chikondi mumtima, zimene zili m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angakhale munthu amene ali ndi ana awiri, atatu, kholo ankhale manena kuti ine ana onse ndimakonda chimodzimodzi, zimene zimakhala zapalilime. Chikondi ndi chinthu chokuti chimabwera chili ngati give and take, chokuti chimabwera malinga ndi umaonesa chikondi, malinga ndi kumene ukuonesa chikondiko. Ana ako umakusungako ndi mofana wonse ndendende, chifukwa kuti ana awo zokuchita iwe sizimakhala ndendende. Ndiye chikondi chimabwera malinga ndi mmene umaonesa chikondi pa chinthu, malinga ndi mmene chinthucho kapena mbali inayo ikuchitira kwa iweyo. Ndiye kumbali ya chikondi cha mumtima, kuyezamira kwa wina wake, zimenezo munthu sungazipange control. Ndiye munthu atha kukhala pa mitala akazi awiri, atatu, koma wina wake nkukhala kuti mmene akuchitira mayankhulidwe ake, woyankhula zabwino mkaziyo, wachikhalidwe, omvera, otani, mkazi ngati amene angasiya ndi mkazi uno kuti ndi wakachipongweko, osamvera, otani, chikondi chisiyana. Komano zimenezo sikuti zichite kuonekera kunja kuno kuti uyu umamkonda, uyu sumamkonda. Zikaonekera kunja kuno, ndikuti ndi offside, walakwitsa pamenepo. Zimene zimakhala mu mtima. Nchifukwa Mtumiki Muhammad salama atafunsidwa kuti mwa anthu amene mmankonda kwambiri ndani, adana kuti Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu. Sizikusonyeza kuti maswahaba ena aja samakonda, koma kuti chikondi cha Mtumiki pa Abubakar chimakwera kwambiri. Pali zimene amaziona mwa Abubakari. Pali chimene amaziona. Atafunsidwa kenanso, Mtumiki sama anati Aisha radiyallahu anha. Sikuti azikazi ena samakonda ayi, koma chikondi chimabwera choncho, ndi chinthu chokuti sichili m'manja mwa munthu, chifukwa chimachitika malinga ndi mmene mbali inayo ikubwerera. Koma zinthu zoonekera zonse, munthu apange chilungamo. Ndiye ndi langizo lathu limenelo, onse amene ali pa mitala kapena amene akukonzekera kukwata mitala, kuti mitalayo imene Chisilamu chikuloleza, kuli chinthu chachikulu kwambiri choti muchiganizire, muchidziwe, muchiyike m'maganizo mwanu, munzeru mwanu, osachisiya, osachiyiwala, ndi chilungamo. Chilungamo chinthu chofunikira kwambiri pa mitala, kotero kuti Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adatsimikiza kuti mwamuna amene angakwate mitala nkupezeka kuti sakupanga chilungamo kumbali ina iliyonseyo, kuveka kapena kuadyesa kapena mabiti, malo okhala, tsiku lomaliza akalangidwa chilango chachikulu, ndipo chilangocho chikaonekera pamene phewa lina likakhale kuti lasongoka, lapita mmwamba, lina lili pansi, lina likutsika. Ndipo chimenecho chikakhala chilango cha wina aliyense amene anali pamitala koma kupanda chilungamo, ndipo aliyense azikadziwa, anthu onse amene akasonkhane pa kiyama azikadziwa kuti akulu asanachite chilungamo pamitala. Kungoonekera kokhako pakati pa anthu onse, chimene chilango chachikulu. Koma zimenezo sikuti zikangokhala kuti phewa lina lapita mwamba, koma chikakhalanso kuti munthu akakhala akumva kuwawa kwambiri, ali pa chilango chachikulu. Ndi wina aliyense amene ali pa mitala kapena akhoza kupanga mitala adziwe kuti kuli shartu yomwe ndi chilungamo. Choncho mwamuna uyu amene adamanga nyumba ya malata kwa mkazi wachiwiri, oyamba kukhala kuti yamauzo, alibe chilungamo. Mwamuna ameneyu atapanda kulapa kubwera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, chilango chimene Mtumiki adachitchula akachipeza, waliyadu billah. Ndi sanachite chilungamo pomanga nyumba ya malata kwa mkazi, koposaposanso akumanga nyumba ya malata kwa mkazi wachiwiri. Bora akanayamba kuti kumene adayamba kukwatira, kuti akamaliza kumeneko akamanga kwinako. Koma uyu ndi mwamuna wopanda chilungamo, sanachite chilungamo. Funso lachiwiri. Nanga mkaziyu sanalakwise posamuka mkaziyu? Tsopano mkaziyu pamene adaona kuti zinachitika izi, iyeyo chimene akanachita choyambirira, tiyeni Asilamu nkhani ya mabanja tiyitenge ya serious, komanso banja ni ni'ma. Chilichonse chikachitika mbanja chovuta, chopwetekesa mutu, chodandaulisa, mbali iliyonse ya mwamuna ndi mkazi, decision yoyamba isamakhale kuti kunyanyala kapena kuthesa banja. Koma Chisilamu chidatifotokozera kuti ngati mutaona zina zake zolakwika, fabuathu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Ndiye mutenge oyimira wa kumbali ya mwamuna komanso oyimira kumbali ya mkazi ngati ankhoswe, imene ndi step yofunikira kwambiri. Ndipo tisanafike pamenepo, ayankhuleni kaye amuna anu kapena mkazi wanuyo, tayambani kuyankhulana mkatimo. Ndipo ichi nchofunikira kwambiri tisanapite kunjako. Vuto lililonselo tayankhulanani mkatimo, kuyankhulanana momveka bwino poyankhula. apo muziyankhula cholinga chomanga banja, palibe vuto limene silingathesedwe. Koma mavuto athu amakhala kuti pamene tayambana mbanja kapena taona cholakwika, tikamayankhula timayankhula tsopano si cholinga choti timange, koma timayankhula tapsa mitima, komanso cholinga chathu choti bora tingosiyana banja. Sitimayankhula cholinga chokuti tiyanjane. Ndikuduleni mawu. Naam. Vuto limene Naam. ndi limene anthu ambiri tili nalo, vuto lonena kuti Naam. vuto likatigwera sitimafuna kukonza mwa ubwino. Ndidamva Naam. mu chitabu cha Ihya Ulumuddin, Imamu Ghazali Naam. adayankhula kunena kuti la taghsilu Alayhi rahmatullah. la taghsilu lbaulu Naam. bilbaulu, sitingachape Aiwa. mkozo ndi mkozo, munthu Ndi sungaere mkozo. Mkozo Ayi, koma timachape ndi chani? Ndi madzi. Ndi madzi. Nde nthawi Ndiye zambiri nthawi zambiri Naam. timakhala tili ndi moyo umene woti pakachitika vuto mwamoti tikonze mwa ubwino, timabwera ndi kuphwasulaso. Ndi Mwamoti kuononga tiyitanise tsopano. Auku ndi auku nde tikonze. Allah akunena kuti iyurida islah yuwafiqu llahu bainahum, Yuwafiqu llahu bainahuma. Ngati akufuna Naam. kukonza, Allah amayikapo zanja ndi kukonza Amayika pamene tawfiq. pakulakwika, amayika tawfiq. Amayika dzanja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndithu, ndiye vuto Ndiye limene tili nalo ndi tilangizane limenelo. Vuto lalikulu kwambiri. Naam, pitirizani Sheikh. Tiyeni chikachitika chichonse palibe tu banja loti mulibe ujeni kuyambana. Osatheka kuti anthu akwatirana kumangokhala osayambana, osadabwana kuti kodi apa zakhala bwanji. Zimenezo ankhale mabanja anthu abwino kwambiri zimachitika zimenezo. Ndi makaso munthu pakakhala kuti mwamuna ali pa mitala, ndi zochitika m'mabanja ake zimakhala zambirimbiri. Tiyeni pakachitika vuto lililonse tikambirane mwa ubwino. Ifeyo amene mwamuna ndi mkazi amene tili achayi akefe ndi amene tili namba 1 kukhoza mavuto a nyumba mwathu kuposa anthu amene ali akunja, kuposa ankhoswe. Naam. Tiyeni ifeyo tikhale kuti tili serious, komanso tikufuna kuti zinthu ziyende bwino, zikhonzeke, osayiwala ni'ima imene Allah watipasa, ni'ima ya banja kakayipa kena kake. Tiyeni tikhale pansi bwinobwino kumuyankhula mwamunayo, amuna anga, kodi pamene pamuona bwanji? Kumuyankhula mwaubwinobwino. Chimodzimodzinso mwamunayo amuyankhula mkazi yonso mwaubwino. Imene ikhale step yoyambirira, ndipo tikatsatira zimene tikapanga zimenezi tidzakhala pa banja apo zaka ndi zaka 60 years, koma osapita kwa ankhoswe. Ine ndinamva padusa zaka mwina 20 years kapena 25 years, ndakumana ndi mzibambo wina ake, inali nkhalamba nthawi imeneyi, koma akunena kuti banja lathu latha 60 years koma sitinapite kwa ankhoswe. Zikachitika zilizonse timakambirana ndi akazi angawo, ndipo zinali zoona. Sikuti amene samayambana, amayambana. Tiye tikambirane. Zikakhala kuti zikuvuta pakati pathu, ndi pamene Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti tatenge tayitanise ankhoswe atiyanjanise, ndipo cholinga chathu ngati kuti kuli kuyanjana, timayanjana. Iyi ndi njira yabwino imene tikuona kuti titsatire, koma osafikira kunyanyala kuti basi ndikutuka nyumba muno. Choncho mkazi kutuka kwa nyumba kumene adatuka, adalakwisa, sadachite bwino. Iyeyo amayenera kuti amuyankhule mwamuna wake atsatire njira zimenezi. Pokhapokha ngati kuti iye adatsata njira zonsezi, mwamuna sanamve china chilichonse, ndipo amapitiza kupanga zimene amapangazo osafuna kuti achite chilungamo, koma mkazi atatsata njira zonse zikafika pamenepo, tsopano njira yake osati yongonyama kupita ku ntchito, njira yake tsopano ndi kutsata njira yabwino kwambiri yokuti asiyane motsata malamulo a sharia, al-khulu'u. Iyeyo poyambirana kuti chabwino amuna anga ndisiyeni, ndipaseni talaq, apemphe talaq kwa mkazi, kwa mwamunayo. Mwamuna ngati akukana talaq, kupereka talaq, ndiye tsopano iyeyo atenge njira yake imene Allah adampasa, mpata umene adampasa, mwayi umene adampasa wa al-khulu'. Khulu' kumakhala kuti kuthesa banja kwa mkazi, kumene kumakhala kuti kudzivula mu ubale, agreement ya aqdi ya banja, ndipo imakhala kuti khulu'uyo mwamuna avomereze. Ngati sanavomereze mwamunayo, koma chifukwa chili chomveka cha genuine, ngati metafotokozera pamenepa, mwamuna akukanisa kupanga chilungamo, sakufuna kuti amvere achite chilungamo pa mkazi wake woyamba. Ngati mwamuna akukanabe khulu', ndikuti apite kwa amene ali ngati atsogoleri dera limeneli, ngati mezili kwathu kuno tili ndi ma information bureau kapena ma Islamic center kapena atsogoleri a madistrict a Majlis Ulama kapena Muslim Association Malawi, atsogoleri a chipembedzo, akafike kumeneko kuti akafotokozere kuti amene akasate njira yabwino yothesera banja mu njira ya khulu'. Chifukwa choti tikanakhala tinali mdziko la Chisilamu, ndiye kuti ukanapita ku khoti, kuti kwathu kuno kulibe makhoti, ndiye tipita kumadera kwa atsogoleri a Chisilamu amene tatchula ngati ma department amenewa. Ndiye kumene kuja tsopano ankhale mwamuna atakanisa kuti sindimusiya mkaziyo, komanso khulu'u ndikukana, ndiye kuti kumene kuja tsopano akaweruza kuti banja limene lilatha. Ndipo akapanga zimenezo atsogoleri aja, wina akwawo kwa mwamuna ali pompo, ngati mwamuna ali kutali, komanso mkaziyo akwawo ali pompo, kuti onse amve kuti apapa khulu yachitika, ndipo atenge ndalama imene adapasidwa ngati maharu kumbwezera mwamuna uja, ngati imene adafotokozera maulama ama madhhabu atatu, Malikiya, Shafiiya ndi Alhanabila, kuti mkaziyo abweze ndalama imene adampasa ngati maharu pamene akuthesa banja lake. Koma madhhabu a Hanafiya pali kuyankhula kumene kuli kwabwino kwambiri. Amanena kuti ngati kuthesa kwa banja kwa mkazi akuthesa chifukwa cha vuto lochokera kwa mwamuna, ndiye palibe kumbwezera ndalama imene adampasa ngati maharu. Koma ngati mkazi akuthesa banjalo ndi vuto lokuti mwamuna alibe vuto, koma kuti iye wankusankha kuti banja lithe, koma mwamuna alibe vuto, ndiye kuti abweze tsopano chuma chimene adampasa pamene amamkwatira. Kusiyanisa kumeneko kwa madhhabu a Hanafiya pa masala awa kuli bwino kwambiri, ndikomveka, chifukwa kuti apapa khuluu imene ikubwera chifukwa cha kuzunza kwa mwamuna, ndiye kuti iyeyo mwamuna ndiye kuti akuvomereza kuti ameneyo basi azipita, ndiye kuti haki yake imene adapereka ija ngati maharu ndiye kuti basi inagwira ntchito, ndiye amayenera kuti apemphe khuluu. Ndiye pamenepo akapanga choncho mkazi uja amayenera kuti akhale pa idda. Kutengera mamadhhabu atatu amene tafotokoza ja, iddayo imakhala kuti ndi mwezi umodzi kwa amene samadwala, kapena amene amadwala ndiye kuti adwale kamodzi, pomwe madhhabu a Hanafiya amanena kuti adwale kokwana katatu. Ndiye zili zonse zimene tingatenge pamenepa zimene anafotokozera maulama, kaya adwala katatu kamodzi kaya katatu, pamenepo akhala kuti tsopano banja latha. Ndipo akadwala katatuko akhala kuti asiyana, mkaziyo akulolezedwanso kukwatiwa ndi mwamuna wina. Pamenepo ndiye tsopano akhala kuti wamasuka kuti mwamuna wina athe kubwera nkumkwatira, koma osangochoka choncho kumapita kumene angapiteko. Chisawawa chimenecho sichili chofunikira. Banja, asilamu olemekezeka, timalowa ndi malamulo komanso timatuluka ndi malamulo. Sitimalowa mwachisawawa, sitimatulukanso mwachisawawa. Zimenezo mbali zonse, mbali ya mwamuna komanso ya mkazi, kofunika kumvetsa. Kutuluka kulikonse kwa banja mwachisawawa zimatsatiza kuti munthu akafunsidwa tsiku lomaliza. Kumeneko ndi kuchitira chipongwe malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala watiyankhula mu Qur'an kuti musachitire chipongwe maaya a Mulungu subhanahu wa ta'ala. Choncho kungotuluka mbanja mwachisawawa ndi kuchitira chipongwe maaya a Mulungu, chifukwa maaya a Mulungu anafotokoza katulukidwe. Chimodzimodzi kulowa mbanja mwachisawawa ndi kuchitira chipongwe maaya a Mulungu, chifukwa maaya a Mulungu anafotokoza kalowedwe ka mbanja. Ndiye mkazi ngati atapanga choncho kungonyanyala kumachoka, sanachite bwino. Tsopano kumbali ya mwamuna, kuti imene apangira pamenepo mkazi, kodi atamusiya banja pamenepa nzololezedwa? Nzololezedwa mwamunayo, ngati iyeso atatsatira njira zonse zomuyankhula mkaziyo kuti amvesese zikukanika, iyeyo akulolezedwa kumusiya mkaziyo banja. Komano pa nkhani iyi mwamunayo ndi amene adayambisa vuto limeneli kuti mpaka mkazi apange zimene zija. Komano zitakhala kuti zikukanika kuti mpaka mwamuna uja akuyesa kuti iye ayi, tsopano tibwere ndikhoza zimene ndalakwisa zija, zikukanika, pamenepo mwamuna akulolezedwa kumusiya mkaziyo banja, kumpasa talaq. Chabwino. Langizo. Wal ilmu inda Allahi subhanahu wa ta'ala. I think funso lomalizalo mwayankhula mkatimo, mwalongosola, mmapereka Mkati mu na mzala malangizo, ndiye kuti mkati muja ndiye kuti tafotokozera kumbali ya mwamuna komanso kumbali ya mkazi, kuti tiyeni titenge banja kuti ndi ni'ima, ndipo Allah akatipasa ni'ima yofunika ni'ima kuisamala, osapanga chisawawa. Mwamuna akufunika kupanga chilungamo akakhala kuti ali pamitala, mkazi asatere zimene tafotokoza zija pamene akuona kuti pali mavuto kwa mwamuna wake, osapanga chisawawa, osachitira chipongwe maaya a Mulungu subhanahu wa ta'ala. Apapa mwamuna ndi mkazi pamene sanasatere malamulo a Mulungu subhanahu wa ta'ala, mwamuna osapanga chilungamo, mkazi sokungonyamuka pakhomo popanda chilungamo, onsewo achitira chipongwe maaya a Mulungu subhanahu wa ta'ala, chifukwa monsemo Allah adachita kutsitsa maaya kufotokozera zimenezo. Ndiye iweyo kukhala ngati ukunena kuti zimene Mulungu akuyankhula kwa ine zilibe ntchito, ndipanga mmene ndikufunira, ndi chipongwe chachikulu kupangira maaya a Mulungu subhanahu wa ta'ala zimenezo. Kwa wina aliyense amene akuchimwira malamulo a Mulungu, akuchitira chipongwe maaya a Mulungu subhanahu wa ta'ala. Nchifukwa chake wina aliyense amene angachite chipongwe cha maaya a Mulungu, kuti amene angachimwe kumene kuli kuchita chipongwe maaya a Mulungu, Allah subhanahu wa ta'ala adzambwezera chipongwe chimenecho, adzambwezera chipongwe chimenecho, ndipo adzakumana ndi zopweteka zokhoma pa moyo wake. Allah subhanahu wa ta'ala atalikise ku zimenezo, ndipo atiteteze ku zinthu ngati zimenezo zochitira chipongwe maaya a Mulungu ponyozera uthenga wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. يسعى يمشي بين الناس، فسلوكك علمك نفعك ركن وأساس. كل العالم مل وكل من الكلمات، يسألون عن المثال عن مصداق الرجال.